Kanghon dokoklo nang phan bonta Seng arlo alam kachethanji kepabarji sung pik sining angsong kituri achiklulong su kalakha un ipin asonsi la nikang honta nang phan panong e la seng chehang angbong ingsu arhang rupa atung khamke suri do tahai bonta lanang kanghon jongsi seng kehang do binong tangte nang kamunthi akeng kam aluti keng det le keng kam nang chejor non ni luti ebeng nang chong hong ding lo la reject che ot chom ra keng kam chejor rapet nang ruwe mongwe lewang sita char si rapet nang dak pirthe